Lawn program a nong deih thupi ka sa a, a cing zo le a kiki a nasepna kisem ahih ciangin nidang dan a kikhop le kikhawm zo vive lo, ki active zo lo te zong i saptuamte hi in, i nausangte in, hih ci hi, haksat ni a ong mang hi le a mi te khat kisem lo. Thupi ka sa a, na tungah, na tungah ong pai khawm khawm khawm, tungah lungdam khawm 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 ka. Ko nau ahih leh mi thum ka pha uh a, kei tungah mi a tom, kei a milai ka hi a, ka nau a tom ahi a, ka pa tungtang ahih leh a hat lo zong ahi tuan kei a maw, a ut dandan a, a ut ciang a pawt thei zel, amah le amah hi thei ahi a, kei om tanin kei zong inn lam ka va pai a, Christmas zang ding ni kua ong kik ka hi a. A hat lo a, hih cia ngom guih dia zong kiging ta lo maw, thakhat thu a. Hi le zong kigin ni a, thakhat a, hi, ni teng a pawt ahi a, ni huai a pawt loh takin a ka pa Thang a en ko ten zong a awlmawh a bang ci a, tuni a pawt kei a, a cih, a awlmawh uh a, a omna va et ciang un a, amah zong nidang bang lo maw. Hi ci a na hat lo, a na bah in cin a omna a, a huci tak a, ka pa Thang ten zong et theih dandan a en uh, tui khawng, glucose khawng maw, dawn thei a cih khawng. An khawng a piak uh a le zong a khut a zong kinit theih nawn lo ka va thei a. Amau ngaihtuah dan hi cu stroke hiam khawng hi te hi ci uh maw, huai a kigin ni a. Ken zong a sun, a zingkal lam hiam, a sun hiam a pat buai hi ta dia ong hilh kei uh a, a nitak a ka theih tak ahi a. Ka theihna, ken zong a zing ciang, huci ahih leh, zing ciang khawng ka hopih dia ka pa Thang bang cih dia, a dinmun hoih khol lo a cih uh a le cin a ka pa Thang Sunday in ka hopih a, ka hopih a le, pa Thang in zong, na pa cu ka zingtak danin hoih lam cu manawh khol lo hi ve a ci a. A huci le kei zong, huci ahih leh kei zong inn lam pai dan khat kong ngaihtuah sam kei dia ka ci a. Huci in a, ni khat hiam i en khia zek lai dia ka sepna kong tawh, inn sunga hih di neuhneuh maw, cycle di khawng om ahih tawh, ka ngak zek dia tuni khawng, tuni thawhtan ni ka en khia zek lai di ka ci leh, amau zong aw le a ci a maw, Sunday ni, hi le zong a nitak in ka ihmu thei a tuan kei a, zingkal in a, dak 8 lak a ka ute khat in a bawl a maw. Na pa cu a omdan a gim deuhdeuh a, sawt zo, daih mahmah lo ding hi baw, tuni mahmah nong pai thei liang ci a. Tua dak 8 lam gim tai ciangin tuni mahmah zaw hi thei nawn lo ding ci. Huci ahih leh cin a ticket kong la dia zing ciangin di cin ticket ka la ngal a maw, ken zong a huci takin ken zong, kei zong hi cin ka om a ka tho khia a, dak 11 lakah ong call uh a, na pa in ong om nawn lo sa nong ci uh a. A huci leh, bang ka na cih ding uh a, no unau cin a ong dong zat a ken le, thei lo bang cih ding cih le om tuan kei, no hoihsak dandan ahi ka hi ci a maw. Kong na ngaksak ding uh maw, bang kong na lawhsak ding uh a ci a ong pai ding bekbek na hi a le. Huci ahih leh, kong na koih theih ding ahi a maw, ngak theih ding ahih leh ong na koihsak ding uh a, ong a buaihuai buai hi kei ding leh ong pai ding sam ve ka ci. Amau zong ong hihsak a maw, huci, kipahhuai cih ding ahi a. Kei zong dam le zing ciang a, dak 8 lak a kipat maw, kipan kei ding ka flight ahih leh dak 12 le cih lak ahi a. Dak 3 lak khawng a tung zo maw, ai zong ka kiging tak dan in huak ka tai ca a pai ding ka hi a. Ong zui ding cih le om tuan lo, kei zong pai ding cih ahi a. Tuni hih ci bang, hih nau samzamte ong pai khawm uh, ong it tu ding maw. Hih ci bang ka om ka cih ka tu, thu ong pa ka cing zo le a zo le ki lo. Mah le zong nong itna ti hang a nong dei hang a, ka ken na a nong dan tu.